Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli, zigawo zonse za dziko la Malawi, chigawo chino chakum'mamawa. Ine ndine Comrade Ntanyiwa. Choyamba, ndisanayankhule china chilichonse, ndikufuna ndikapereke uthenga wa chipepeso ku mabanja a Lisungu Mwakhawa, amene anali mmodzi mwa ma activist, chifukwa cha imfa imene mpaka pano ife ma activist tili otunthumira, kuti mzathu atalengeza kunena kuti kukhale ma demonstration otseka dziko lonse malinga ndi mmene boma likuchitira, wapezeka atamwalira mwazizizi. Akubanja, landirani kupepesa. Pepani, pepani, pepani. Ife tonse ma activist tili ozizwa ndipo tili othodwa chifukwa cha imfa ya mzathu Lisungu Mwakhawa. Mzimu wake ukause mu mtendere. Lisungu anali mmodzi womenyera maufulu mdziko la Malawi. Anali munthu mmodzi amene anali wachikondi pakati pa azinzake. Tataya munthu amene timagwira naye ntchito, ndipo kubwezeresa kwa Lisungu pakati pa ma activist ndithu kuti vute. Mulungu mwini ndi amene akuziwa zonse. Akubanja, tikuti pepani. Kachiwiri, ndifuna ndikapepese ku banja la a Goodwell Gondwe kuti pepani, pepani, pepani. Tataya munthu amene anali ndi chidwi ku dziko lake kumbali ya chitukuko, komanso tataya munthu amene abanja amamudalira mu zinthu zina zokhuzana ndi kubanja. Ngati ife Amalawi, ngati ine mmodzi mwa ma activist komanso ndi ma activist ena onse, tikuti akubanja, pepani, pepani, pepani. Kummawa kuno Amalawi, ndikuyankhulira ku Four Regions Organization. Limeneli ndi bungwe limene langobadwa kumene, ndi bungwe limene masiku apitawa timalidziwa ndi kuti Friends of Mtanyiwa. Lero Amalawi konse kumene muli, ndikufuna ndikutsimikizireni, ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti panonso sitili ndi Friends of Mtanyiwa. Pano tili ndi Four Regions Organization imene ili registered organization imene ikudziwika ku dziko la Malawi. Choncho kuyambira lero kupita kutsogolo, dziwani kunena kuti kuli bungwe latsopano limene lili lotchedwa Four Regions Organization kuchoka ku Friends of Mtanyiwa. Ndiye ndimati Amalawi muziwe chimenechi. Nkuteka anthu ena tikutha kuona kuti Four Regions Organization, kodi chimenechi ndi chani? Koma ndati ndikuziwiseni nonse kuti musakhale odabwa kuti kodi Four Regions Organization ndi chani. Bungwe limeneli labwera kuzathandizana ndi mabungwe ena onse amene ali mdziko la Malawi kumenyera ufulu wa anthu, komanso maka likhazikika kwambiri kufuna kuthandiza anthu osowa, kulipirira ana amene ali osowa ma school fees, kuthandiza okalamba m'madera athu mdziko la Malawi, komanso kuthandizira maboma ena onse amene akubwera pa mavuto azidzidzi amene akhale tikukumana nawo mdziko la Malawi. Friends Mtanyiwa, kapena nnene kuti Four Regions Organization, inatenga nawo gawo pakuthandiza pamene tinali ndi. Mavuto amene anatigwera a namondwe, a Four Regions Organization kudzera kwa Friends of Mtanyiwa anakhala akupita ku Namatete Primary School kukathandizirako, anapita ku Mulanje, ku Mathambi, anapita ku Chiradzulu, anapita ku Machinga, anapita kwa Ndamera, mwa ena mwa madera amene gulu limeneli linapita ndi kukathandizira kwa anzathu amene anagweredwa mavuto. Nde mwa zina zimene Four Regions of Organizations imene yachita mu nthawi imene inali under Friends of Mtanyiwa, zina mwa izo ndi zimenezo. Kumamawa kuno, Amalawi azanga, ndabwera chifukwa cha kukhuzidwa kwambiri, chifukwa cha mmene dziko lathu lilili, mmene atsogoleri athu akuchitira mu zochita zawo. Dziko lathu likusonyeza zonena kuti tilibe mtsogoleri. Ndizomvetsa chisoni chigawo cha kumamawa kuno kuti tikuyankhula kunena kuti amati Choice amene ali nthambi imodzi imene imaonesa za makanema kuti akuchoka mdziko mwathu pa zifukwa zopepera zimene azisogoleri athu amene iwo aba ndalama za nkhaninkhani akhala anapita ku makhoti kukatenga injunction chifukwa cha 65,000, chifukwa chonena kuti Amati Choice anakweza mabilu opereka ku ma TV athu kufika pa 65,000. Nde anthu amene akuzitcha olemera, anthu amene abera Amalawi, anthu amene ali ndi ndalama zochuluka kuchoka kwa anthu osauka a Malawi, anapita kukatenga injunction kuti ayi, 65,000 ndalama imene ikuchuluka. Ndefunso ndikufuna ndifunse inu aboma, 85,000 ndi 90,000 imene mwayikhazikisa pa thumba la fertilizer ndi 65, chimene chikudula ndi chani? Amalawi osaukawo akukwanisa kukagula thumba la 85,000, thumba la 50,000 la chimanga, thumba la 90,000 la fertilizer akulikwanisa. Inu amene muli ndi ndalama mukupita kukadandaula kunena kuti 65,000, pamene eni osaukawo akukwanisa kupereka 65,000. Are you serious? Ndi pamene Amalawi mungadziwe kunena kuti tinasankha zinthu zokhala ngati zinthu koma zisali zinthu. Poziona m'maso mwathumu timaziona ngati zinthu, koma lero si zinthu. Umboni ndi umene tikuupezawo lero. Munthu wosauka akukwanisa kukapereka Mati Choice yo 65,000, akukwanisa kukagula thumba la fertilizer 90,000. Lero wolemera uja akupita kukatenga injunction. Kodi Mmalawi ndi awa olemerawa amene akanapita kukatenga injunction ndi ndani? Ife eni Amalawi osauka ndi amene tikanapita kukatenga injunction yonena kuti katundu mdziko la Malawi wadula. Koma lero munthu wina amene akuzitcha wa ndalama zace ndi amene akukatenga injunction kukanena zonoti 65,000 ikuchuluka pa DStv. Mukulephera kudandaula bwanji za kudula kwa thumba la fertilizer? Mukulephera kudandaula bwanji za kudula kwa thumba la chimanga? Are you serious, nduna za boma? Mr President, are you serious with your administration? Tikamanena kuti boma la Tonse Government lalephera, zina mwa zina ndi zinthu ngati zimenezi. Look, ma MP akukakhala pansi nkumakakambirana zonena kuti akatula pansi udindo azilandira ndalama moyo wawo wonse. Simukuwamvera chisoni amphawi akumuzi? MP as for now akulandira 5.3 million kwacha per month, while mphunzitsi amene amagwira ntchito. Yokampanga munthuyo kuti akakhale MP, even akulephera kulandira 200,000, akulephera kufikira 300,000, koma MP akukalandira 5.3 million pa mwezi. So let's talk about chaka chikamatha alandire ndalama zingati? It's plus minus 63 million pa chaka chimodzi. Now I'm talking about one MP. Sindikunena za ma MP onse amene ali ku parliament. Nde pakutha pa zaka 5, MP ameneyi, pakutha pa zaka 5, MP ameneyi akulandira salary yokwana 318 million, pamene mphunzitsi akulandira ndalama zingati? Now, are you serious? Ntchito imene amagwira MP si ntchito yonoti wapita nayo ku sukulu ndikukaphunzira kuti ndifuna ndizikagwira ntchito yakuti. Whosoever amene ali potential kuderako akhoza kukhala MP. Are you serious, my members of parliament? On top of that, ma MP wo ena kudera kwawo kulibe china chilichonse chimene achichita nawo, chifukwa they have failed. Akufuna akakhale ku nyumba azikachita ma benefit misonkho yathu. That will never happen. Try to pass a bill is where now you see the angriness of Malawians. Ndifuna ndayamikire a Namiwa, komanso ndifuna ndipemphe Amalawi kwina kulikonse kumene muli, let's join Mr Namiwa kuti thumba la chimanga libweredi pa 12,500, because anthu amene akuyang'anira boma la Malawi onse ndi mabulutu ndipo ndi mbuzi za anthu. Dziko limene likusonyeza kuti mulibe president, munthu wakumuzi simukumuganizira. Mukakhala ku parliament, choyamba mukuganiza za ndalama za mthumba mwanu, za mabanja anu. Munthu amene anakuvoterani uja is useless. Are you serious? Nde tikamanena kuti boma ili lalephera, muzinena kuti ayi, boma silinalephere. Tsiku ndi tsiku boma ili likupezeka ndi ma blunder. Kutera kumene kwacha mmamawa muno, mumva kuti boma la Malawi lapanga zakuti zakuti, boma la Malawi lapanga zakuti zakuti. Is very unfortunately kumamva kumamawa kuno kunena kuti even a Premier Bet akuchoka ku Malawi. You don't know you are promoting kuti anthu azipanga zachisawawa mdziko. Anthu amataya nthawi yawo kumapita kumakapanga betting. Anthu amataya nthawi yawo kupita nkumakaona Premier Soccer League. Aboma, you need to reverse this thing. Nde mukamakhala mukunena kuti muzawina zisankho, which election are you going to win with this nonsense? Ndizomvetsa chisoni kumva munthu amene Amalawi takhala tikumlemekeza, kunena kuti munthu uyuyu ndi mmodzi wa anthu amene anamenyera ufulu wa Malawi, Bambo Kaluwa, akukayankhula kunena kuti ma MP akhale ndi filling station yawo yawo. Are you serious, Bambo Kaluwa? Kapena chinzimu cha usatana chinangokufungatirani, simmaziwa chimene mmayankhula? Are you serious? Dziko la Malawi panopa tikuyankhula, ku Lilongwe kulibe mafuta, ku Blantyre kulibe mafuta, ku Zomba kulibe mafuta. Are you serious? Ndifuna ndiwathokoze Bambo Kazombo chifukwa chakutiyankhulira Amalawi kukana zinthu za mtundu umene kuti no, we can't have a filling station ya ma MP. What about Malawians? What about the poors? Munthu wakumuzi, ma MP mukumamtenga ngati ndani? Boma la Tonse Alliance linatenga amayi Joyce Banda ndi kumakagwiritsa ntchito, kumapeto kwake likulephera kwayang'anira mayi Joyce Banda, kwapasa zoyenerera ngati mtsogoleri wakale. Lero amayi Joyce Banda kumafika kumabwereka magalimoto kwa ma MP, ndiye ndikumati tili ndi boma. Inu amene mukhala ku Area 10, ku Area 12, tapitani mukaduse pa mayi ya mayi Joyce Banda. I was there last of last week. Nyumba ya mayi Joyce Banda, ngati president wopuma, kukhala ngati nyumba ya munthu wamba, nyumba yopanda mpanda. What a shame. Lero chimanga tikumene tikunena pano, chimanga chili 1000 kwacha per kilo, ena 1200. Ndiye tinene kuti dziko likuyenda bwino? Amalawi azanga konse kumene muli, chigawo chino chakum'mamawa, ndikufuna ndikumemezeni kunena kuti pa 30 August ndiye tsiku limene tikufuna tipeze yankho lathu. Kulibenso tsiku lina kutsogoloku loposera pa 30 August. Pa 30 August ndi tsiku limene Amalawi, ndi tsiku Amalawi inu ndine tifuna tikabwezerese ufulu wathu, komanso tikapange zonena kuti china chilichonse chimene chasokonekera mu nthawi ya Lazarus Chakwera chibwerere m'malo mwake. Tsiku lake ndi pa 30. Kakuzagwa mvula, kasikugwa mvula, kakubwera namondo wina, kasikubwera namondo, kakuzachitika ngozi ina yake ya zizizi ya mtundu wanji, tizasiya kayi china chilichonse, tizachita focus pa ma demonstrations amenewa. We are sick and tired ndi zimene mukupanga aboma. More to come on Nkhanga Zaona ku State House iko. Mukanganirana nkhani za cement. More to come on Nkhanga Zaona. Zonse zimene zachitika ku Area 30 zana. More to come on Nkhanga Zaona. Zonse za asilikali akuchilumba. More to come on Nkhanga Zaona. Amalawi aziwe zona zake zenizeni. Amalawi, ndikukumemezani ndipo ndikulengeza kum'mamawa kuno kuchokera ku Four Regions Organization kunena kuti Four Regions Organization ikukachita nawo endorse ma demonstrations. Sitingalole Amalawi azipitirira kuvutikabe, kusauka chifukwa cha munthu mmodzi, chifukwa cha anthu awiri. Ndikuyamikireni Bambo Phiri, akomanda aku army, chifukwa cha kuzuzula mkhalidwe woyipa umene ena andale akupanga. Tikudziwa akulozani zala, koma gwirani ntchito yanu imene munalemberedwa. Don't focus on politics. Gwirani ntchito yowatumikira Amalawi. Ndipo nkhani ya ku Chilumba Garrison tikufuna muifufuze bwinobwino mpaka tione mathero ake, tidziwe kuti ameneyi ndi ndani. Tikudziwa one of them is a Harry Mkandawire amene akupanga zopusa. Amalawi, ndikufuna ndikuuze mchigawo chakum'mawa kuno kunena kuti tiyeni pa 30 August tonse tikhale okonzeka kukakumana ku Lilongwe, ndi kumene tikathane nazo, tikathane ndi mavuto onse amene tikukumana nawo. Tisaope tear gas, Amalawi. Ndipo ndi chenjezo langa kwa apolisi amene mukupita kumeneko. Kakazikiseni bata ndi mtendere. No one mustn't try to produce tear gas. Musakaone Amalawi ngati oipa. Pamene patineneretu, once you try to produce your tear gas, taziwa kale kukubwera antakataka kumeneku amene akukakhala nawo mkatikati mwa mademonstration kuti akasokoneze. Taziwa kale kula apolisi ena kumene koko amene azikavala mauniform opanda mabadge. Taziwa kale. This time around sitikufuna kupanga zosewera china chilichonse. We are not playing, we are serious with this. Amalawi kuchoka ku Nsanje mpaka kuChitipa, ku Mchinji mpaka Nkhotakota, azikhalira kuyankhula za munthu mmodzi, azikhalira kuyankhula za boma limodzi. Tiyeni tonse amene tili ozungulira madera onse aku Lilongwe komanso maboma ena, tikhamukire ku Lilongwe, tikaonese mkwiyo wathu, ndipo tisakalole kunena kuti pakapezeke anthu ena ake kukanena kuti akufuna kugwira activist. Mademonstration amenewo ndiye kuti sazatha, azakhala mpaka siku limene activist ameneyoyo azapezeka ndi wasidwa, ndipo polisi ina iliyonse izakhala ikupita kukasakidwa kuti wathuyo mpaka timpeze, because we are going there to demonstrate, to protest, osati kukalimbana ndi munthu. So sitikufuna munthu wina akabwere akalimbane nafe. Mukaona Amalawi ngati olakwika. Amalawi akupita ndi kukapereka chikalata chawo kwa president, ndipo nyumba imeneja ndi ya ife Amalawi, tinamulemba ntchito president. We were thinking tikusankha munthu amene angapindulire dziko la Malawi, not knowing tinasankha munthu amene akufuna kukazipindulira iye ndi banja lake ndi azibale ake. Kupereka picture yoyipa kwa mazibusa. That's why mazibusa ena, mazishehe ena amayankhula zinthu zomtamirira Chakwera, because them also they are like him. Dziko limene mulibe chokudya, dziko limene lilibe chitetezo, dziko limene mankhwala kulibe kuchipatala, what type of a government? Dziko limene lilibe china chilichonse, forex kulibe, dziko limene mulibenso president mudzikomo, what type of a government without president? Dziko limene limakhala president, president akamayenda anthu amatuluka mu nyumba zawo tikamuone president, ndipo presidentyo akamachoka ku nyumba kwake galimoto imayenda pang'ono pang'ono kwanyadira anthu ake. Lero galimoto ya a president, galimoto ya Chakwera ingayende pang'ono pang'ono? Ndikufunseni Amalawi, galimoto ya Chakwera ingayende pang'ono pang'ono kuchoka ku State House? Afunseni anthu amene anaona magalimoto amene dzanadzanali amapita kukasegulira madamu. Damu linali lokasegulira president? Nduna ya boma sikanatha, nduna ya agriculture sikanatha kupita kukasegulira damu? How I wish even kuti kumaliro amene achitika aGoodwell Gondwe asapite koso, chifukwa ndalama zimene akaononge kumeneko, ma allowance amene akaononge kumenekoko akanatha kutithandizira mu zinthu zina. Koma mwina chifukwa chonoti aGoodwell Gondwe anali nduna ya boma, anali munthu mmodzi amene anagwira ntchito za boma motamandika, nchifukwa chake mwina tinganoti apiteko mozikakamiza, koma still we are not happy, chifukwa chimene akuziwa ndi kuyendayenda, ndiye ife tikudana ndi kuyendayendako. Kuli bwino angotumizako nthumwi imodzi, ingopita ikayimirire, angakhale ahale Mkandawire ali kumpoto komweko, kungoyimirira omwewo kunoti on behalf of the president, olo asapiteko. What a shame! Dziko lonse lizingoyankhula za munthu mmodzi, dziko lonse lizingoyankhula za munthu mmodzi. How important are you? Come on 30th August. Ndi kumene tikaziwe kuti, oh, Amalawi kodi nda mtundu umene weti? Amalawi amakwiya eti? The same Amalawi mmathamanga nawo pa msewu aja, nkumakakumba nawo misewu aja, the same Amalawi ndi amene akubwera pa 30 August. Ndikufunireni zabwino zonse Amalawi nonse kumene muli. Tikumane mgawo lina, programu ija ya Nkhanga Zaona. Munali ndine Comrade Ntanyiwa.